Pasian zia lai te bang hun ciang ken thei keng. Hong kipatsak tak ciangin ah hoih taka na a sem zo ding kipatsak ding. Pasian hong lah in ah muanhuai limci a thupi in ah zia lai pen damdam hong piang to ta ding. Maw, tua ciangin ah i hun zekai kha leh, i innteng bei kha leh, i mipi teng hep hong taimang kha leh cih tua kei kong itna kong gen hi. Maw. Khai le leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni video dih ahih leh hih lai-ah i muh mah bangin ah i Pu Moses Pau i thugenna kei tawh a kibangin ngaihkhop ding hong tel ing in ah, ama ing thugen tampi tak lakah a diakdiak ama i deihna bulpi ahih kei leh a tomkim cing ci diam, tua khat hong gen pak leng. Tulaitak i Zogam, i Khamtung gamah i Tedim kuala maw, CNA, CNF tenah mun hong lak ngeingei a leh Tedim kuala khuapi zaw deuh ahi Kaptel, tua lo Tuithang, Laitui, Tungzang cihte maw, tua tenah thuak kha dih hi uh teh, na kiginkholh kei vua leh thuak kha dih hi uh teh cih theihsakna ci diam, ama i muhkholhna ci mai ni maw, ama i lungsim sungah a ngaihsut khak thu a genna video hi in ah, minute 4 aitang khawng hi in ah, kei tawh a kibangin ngaito khawm ni in ah, tua i ngaih ma diakin ah nung deuh a kong gen maw, nung lama i video sungah zan deuh mahmah kong gen video sungah a pa ahi thuthak thuthang dan khat, CDF Tonzang tenah mipite man, tua a mat khit ciangin ah, CDF Tonzang ten bel ZRA le EC lamdan a um mawh dan ahi ve maw. Tua manin ah tua a mat khit ciangin ZRA le EC lamten zong, CDF Tonzang lamte hih CNA, CNF te i lamlak dan a um mawh uh mi man. Tua a mi mat tuaktuak uh pen kikhek dih, kipia dih cih a kiciam ni vua CDF Tonzang in ah pia lo, va pai lo ci ni maw, a kiciamna mun va pai lo cih thu hi in ah, tua thu pen update om in ah, ken hih lai mun panin ah a lai sim nang nei ning in ah, a thei khin zong bel tampi tak om vak hang in ah, a thei nai lote adingin ah a lai hong sim ning maw. ZRA le EC lam panin ah zaksakna thu suak ve maw. Mipi tung zaksakna, a date ni 17, kha 1 kha, 2026. CDF Tonzangte in mawhna nei lopi a a mat Tanggo Lian Tuang le ZRA le EC te in Mualpi khua a lamhilh ding a mat mi nihte ni 16, kha 1 kha, 2026 ni-in Mualkawi ah kipiakhia ding ci-in a ni a hun ding le a piakhia ding biakna siate hi ding ci-in CDF Tonzang hong ngetna tungtawnin thukhual takin kisem hi. A piakhia dingin ZBA pan sia khat, RC pan Father pa, ZVC pan mi khat cih bang danin a piakhia dingin Mualkawi khua ah kipai hi. Ahi zongin CDF Tonzang lam pan hong ciamna uh a hun 12 AM maw, sun 12, nitak lam PM suak kik dei ve, 12 ciangah PM kilaih te maw. 12 AM ciang kingakin hong tung loin nitak nai 5 PM dong Mualkawi khua ah kingakin hong pai loh ciangin kiciahpih kik hi. Mi kimante Mualkawi khua ah kipiakkhiatna nei ding ci-in hong ciam uh himah leh hong ciamte in ciampelin hong khem uh ahihna mipi theih dingin kong pulak uh hi. Mi kimante vai genbehna khatna ah CDF Tonzangte matpa Tanggo Lian Tuang ahih leh ZRA le galkap hi loin mi mawkmawk mi khat hi lel a, a mat nading uh thu om kilkel lo hi ci. Nihna ah ZRA le EC te i mat mi nihte zong CDF galkap a sem hi lo, CDF Tonzang maw a gennopna, CDF Tonzang galkap a sem hi loin civil mi mah hi-in lamhilh ding a kitonpih ahi hi. Hih bang teng kawmkalah CDF Tonzang in Tanggo Lian Tuang a mat lam uh Mualpi khua paina pan kinung theih ahi hi. Bek tham loin lamhilh ding a kitonpihte phone a ki-etsak ciangin Thang Suan Mung tawh maan phutu kizaihna, CDF galkapte tawh maan kizaihna tampi kimu hi. Hih maan paulapin sepnop bangbang sem ding hi leng paulap ding om lua hi. ZRA le ten i mi i sate ki-it, i mi i sate ki-it hi. ZRA le EC in thuman lopi-in kigamta lo hi. Sep loh dingpi zong kimawk gengen lo hi. ZRA le EC in ka sep ding bang un kong sem uh hi. No na hih uh leh zuau khem, zuau gen na hi uh hi. Hih thu tawh kisai thuman a thei nuamte in Cikha RC Father pa, Cikha ZBA siapa, Zogam Vaihawm Committee ah kidong thei hi. Ci-in ah lai-at maw. Hih pen ZRA lam pan update hi vak in ah mi kikhek di, a mi mat toktok uh kikhek di ci-in ah CDF Tonzang lam panin ah va pai lo suak ve maw. Tua khat hi ei, tua pen update thuthang ci ni. Ci-in ah i Pu Moses Pau i thugenna ngai to ni le. Hun tampi tak ngen lo, Kaptel, Laitui kiging. Dalkhai kiging. Dalkhai zong India ne sat khuapi khat ne ciang a kiging. Cikha kiging. Haicin kiging. Heilei zong kiging. Heilei zong sum hau tam. Hun khat ciang CNF tan mi 50, 100 ong om, ong pai pak dan ang kineih di ve amau tena. Amau ni zam nawn lo. A sum zon am lo. Chin Pyine tawng pai a vek a CB te uk ta. Tua ciang amau le amau a kikap ma a vom sang a awk tak ciang a ngei a, a phuai man a phuai dan a, a zawhna nang lut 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 din a. Tua khit tak ciang a pian mahmah tua ciang amau le a CB te ong kikap veve di. A hang kikap pak lo di. Kei muhna maw. Kei muhna. A naingan zi pai za kei muhna. Ai thei lai teng tai bang tai tai din a, a tai thei teng kikap kul veve. Maw. Bang hang hiam cih leh Falam te peuhmah in zong CNF te khua sungah om nuam vet lo ding. Ken ka muhsa. Ken a dan thei ta. Amau zong ning peuhmah ta. Man lua maw tua bel. Ei sang bel it zaw deuh veve. Ei hanga piang tuan nawn lo. Falam te zong a thau tam peuhmah. CNF te na. Ken amau pau thei. A thugen nau ken mu. Zomite a gen hang na Falam teng thah zah hi vet kei. Eite na sayan hoih ta i bawl loh man. Zomite na Doctor Vum Son na Manglai ta hoih ta ciamte na amau mi a thah teng a te na Falam te a thah zah hi vet kei ci lai amau zong. Na son a mai. Maw, ciamte. Kong gen na pina Tuithang Tungzang hehpihna tawh mipil teng, mihau teng in a neihsa sum khen. Na tu na tate van hoih leisak in, ZRA lutsak in. Kong it man hi, ni khat ni tak ciang a, CNF te na, khat a sawt pen bek khat i bek Tuithang Tungzang ah ong om le pen, na khuazang bei lian din na vek. Tua ciang a dollar teng 50,000 tawh zong lei zawh lo, Tungzang Tuithang mun hoih mahmah. A kul le nen teng halsak mang lai ding. Tua ciang i vek a lam zo nawn lo ding. Kong itna kong gen hi. Na ante hong neksak ngei ing. Na tuite hong dawnsak ngei ing. Tungzang hausap a khatna Jesu hang. Tungzang hausapa in a Jesu hang in a luangkham in hong tan kei kei a si khin ding ve. Tungzang khua sungah hong kisehsat ding ve. Hausapa zi lam lai dong vo. Kei hi nge tua. Tua bang gen ni. Maw. Tua ciang a. Hih bang a kong bei pen a mawhna kong bei lo. Thu ka nge ciang Pasian a ong na kai ve. ZRA te hi a nasep dan ding zong Pasian ZRA a makaih dan zong la kai ciang a. Tua le ZRA pen Pasian panpih ding cih bek gen sang a. Pasian ama ku dei a, a vek a na sem lo na. Mite na, a man a man lo, ei ut dan a, i gamtat ding Pasian deihsak ciang a. Tu laitak a Tuithang a, Tungzang a, mipite na, na lungtang a koici khensat ding cih. Na khensat siam na ding a, ang gen pak ka ve tun. Khatna maw. A hang, Pasian ZRA te, bang hun ciang khen thei keng, ong kipatsak tak ciang a, hoih tak a, na a sem zo ding kipansak ding. Pasian ong lah ina. Muanhuai lim ci a thupi na ZRA pen damdam ang piang to ta dit. Maw. Tua ciang a i hun zekai kha leh, i inn teng bei kha leh, i mipi teng khempeuh ong taimang kha leh cih tua kei kong itna kong gen hi. Maw. Kha nih om peuhmah le maw CNF te. Tungzang ah ni om lo ding. Ka theihsa. Amaute hai dan, sinsiat dan le zu kham lai le ka laisai na zi tawh luksak mang gong tum tan mang ding ve. Tua ciang zan khat thu a, i mapa aw, tai ni kici ding ve. Thau mai kuamah um ngam lopi. Thau tawh na kong khawng khawh mang ding a, na sai khawng vat kham mang ding ve. Zu kham le hai thei ta buang ina. Tua ciang gen ning. Kong it man e, Zomi. Mi khempeuh ngi ting. A hoih lo kipawlna pen, a hoih lo hi. A min a min ah ken kuamah mudah lo. A khuazang kuamah ken mudah lo. A pawlpi ah ken kuamah mudah lo. Ok, hih teng hi ziau ina, tom bel tom peuhmah maw. Hih ong genna sungah, dena kong gen mah banga, Hih khuapi zaw deuh teng maw, Dalkhai khawng zong hi inah, Kaptel, Heilei, Dalkhai cih khawng maw, hih sum omna ahi zong inah, inn tamna ahi zong, mi tamna zaw deuh teng pen CNA, CNF tenah ong luh mang thei maw. A gen dan bang hileh ong paipak dih inah, a hiangah ong kinelnel dih suak ve, ngian tawh ong vatvat dih suak ve, cih dana amah i upmawhna hi inah, amah i hih i Pu Moses Pau i thugenna tungtawn inah i muhna maw, en koici muh, koici san cih zong kong gengen sa mah bang inah comment pan inah ong gelh suk zihziah, ong at suk zihziah thei uh teh cih ong gen nuam ing inah, tuni video hi ciang ci ni inah, mailam hunah video thak tawh kimu to leuleu ni cih ong gen nuam ing ei leh, lungdam ei.